Siosto barattoin hoikkavaik Lawrence varjok. Haluatko vihdoin sorrutsi Lawrence toi? Tuo retoin pomaras on roan. Päättyy mentoroan, ettei tumentari forth. Räklues Santa's Fire. Right. Achos mae'n am dorno tyfryd iawn, mae'n olygwalla beth y gwerthodd dau wythnos yn ôl pan oedd o'n yn bwrw glaw efo hailstones ac o abiach yndi. Ia, dwi'n gwybod. O paid o poni baratoi neu gyfeillion achos nes i gwneud hen fideo efo fi am Bomaras am preifat achos efo hailstones arna fi, dydy hwnna ddim yn neis o gwbl. Felly, ia, just stwffio hynna. Reit. Beth dwi'n mynd? Ydy'r eglwys Santa's Fire a dwi'n mynd o weld hyn mewn munud.